PA yang jalanin juga apa yang jalanin? Pegang 20.000. Aduh. Elah, yang bener itu kalau punya. Gawara di toyo. Nah ada apa-apaan bang kedombrang-kedamrengan di kampung juragan saya bang, hujan-hujan begini. Kalau kemari beri salam dong. Aduh bang, mama bang kalau saya datang kedombrang-kedombreng kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu baru tandanya orang Islam bang. Ya alhamdulillah. Bang burung dare di atas papan. Biarnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongan pengantin sunat baru pada sampai. Tukang jamu ini kenceng bang. On kedodong di pinggir batu. Oh ini tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Lo kira gue pembantu lo mau buka-bukain pintu? Bang kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gue kagak mau tahu bang satu datang dari mana mau kemana ya lewat kampung juragan saya bang kudu permisi. Aduh, jadi begitu bang. Kudu. Bang anteng-anteng anak keramat pohon lima dikali mati. Artinya? Saya datang berserta rombongan sunat dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh jadi abang udah jangan berserta rombongan sunat mau diterima dengan senang hati. Ya sekiranya kurang lebihnya begitu bang. Bang bilangin pengantin sunatnya bang makan ketupat di tengah hari ini jangan lupa. Kalau abang udah datang kemari saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Waduh jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya nih juragan muda nih yang udah disunatin pengen kemari. Lah mau ngapain bang, mau main bebek-bebekan di danau? Lah saya kasih tahu. Bang kalau ke jalan ke Pejaten makan donat jangan lupa makan kemiri. Artinya? Kalau bukan lantaran saya nih bang nganterin pengantin sunat gak bakalan nih bang nih itu juragan muda yang udah ganteng saya bawa kemari. Juragan siapa bang? Juragan muda saya nih bang. Namanya siapa bang? Namanya siapa? Kamu? Namanya, nama juragan saya namanya Juragan Rangga. Juragan Rangga. Orang keras. Orang keras bang. Pelan bener. Tuh. Dengar kagak lu? Lu dengar kagak? Siapa? Kuping lu budak banget Husen. Bang Rangga. Namanya Bang Rangga. Oh Bang Rangga datang kemari bang. Datang kemari bang lantaran pengen ketemu neneknya. Pengen ketemu neneknya. Iya namanya acaranya otomatis neneknya bang pengen ketemu sama dia. Yang namanya orang tua paling tua emang begitu bang, yang muda kudu nyamperin bang, tua. Bang Rangga bang, jangan lupa beli lemari tapi saya yang rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Rangga datang kemari tapi saya bang ada maksud serta tujuannya bang, ada syaratnya bang datang kemari. Waduh, jadi kalau pengen masuk sini nih, nah Rangga nih sama bapaknya kudu ada syaratnya. Kudu ada syaratnya. Gimana nih juragan? Ya ada boleh. Terusin, lanjutin, lanjut. Tanggung jawab ya, amplopnya tambahin. Bang, kalau kata Bang Rangga bilang, Bang tadi APD bilang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu terus airnya. Artinya bang? Kalau emang lu pengennya begitu, mau coba sebutin apa syarat-syaratnya. Oh, jadi abang belum tahu syarat-syaratnya bang? Saya pengen tahu dulu bang syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu biangan lewat tanggal 1. Kalau abang mau datang buka pintu mesti bongkar nih bang. Saya punya palang pintu. Waduh, bongkar palang pintu kan ini, Nek Rangga. Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta. Saya digitin. Kalau emang lu pengen begitu sampai mana bakal dijalanin. Bintang sawan awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang di sini punya jagoan? Terpaksa nih bang nih jagoannya Bang Rangga adatin satu persatu. Bang udah lumping dari Tangerang ada ping mati jadi menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih ada ping jago sini dulu bang satu-satu. Bukan cengong main di empal ikan cepat jangan abang matiin. Artinya? Dari tadi lu ngomong emang gampang cepet lu buktiin. Buset tantangin nih. Oh gua tantangin lu. Kasih tahu nih mana palang pintu. Lo tantang kemana lantaran siapa? Lantaran neneknya. Neneknya siapa namanya? Waduh. Jadi ngawur gitu. Neneknya siapa? Jangan kalah-kalah. Wah, ini beneran nih. Ini beneran nih. Masuk kamera lagi. Neneknya siapa namanya? Lu kalau kita Gimana? Kenapa kemana? Oh, gua kaplak. Gua kaplak. Pertama gua kali tabok. Tanya pula kamu, neneknya siapa namanya? Neneknya Bang Rangga siapa? Lah, tuh nenek Surati bener nggak di mari? Ini siapa? Pakai bintang kata pengantin kawin. Ada gitu. Namanya neneknya nenek Surati. Jadi juragan lu mau datang kemari mau ngapain duduk? Oh pengen duduk kalau di bangku pelaminan. Waduh, pelaminannya punya gua. Gua punya Bang siapa? Bang Rangga. Bikin panggung sendiri. Oh. Yang di Bang Rangga ganteng, kalau lu serangga. Ah, gua. Ayo. Oh, jadi gua pengen tunjukin lu panah namanya palang pintu. Gua pengen tahu. Eh, Bang pulang gue jangan gitu. Abang baca ngaji di kudu pelan-pelan. Bang emang sama rumah bang itu kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Nah, lu. Musik. Nah. Tadi ada. Ah, sama gue kayak gini aja. Nanti. Kapan nanti dia? Sabdor. Sabdor ya gimana? Sabar kayak gimana? Ya, musik. Tuh orang gila namanya lo. Bukan Lanjut. Oh. Jangan kalian cepet sama genderuwo. Gua nggak usah lama-lama. Tinggal gue ekor. Dasar anak. Ya begitu doang. Begitu doang. Ini lu lihat. Assalamualaikum. Oh, sempit banget ini. Asal manusia bukan berbatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas bang, gua pengen masuk. Eh, lu siapa kecil-kecil dalam sini? Aduh, tahu siapa gua? Abang tahu siapa, Bang? Lah siapa? Siapa lu? Eh, kenalin pacarnya Luna Maya. Lu namanya mana, Bang? Lu namanya siapa? Tukang nasi uduk. Ah, ini mah namanya Pomaya. Dari suka-suka gua. Eh, lu datang jauh-jauh kemari pengen ngapain? Gua pengen nganterin Tuan Raja ke bangku kehormatan. Eh, jadi lu pengen masuk ke bangku kehormatan? Ya, Lu bilang ke Tuan Raja lu bangkunya nih ntar gua hancurin. gua bangkunya ngancurin. Bilangin. Tuan Raja, bangkunya dihancurin pulang yuk. Jangan pulang. Jangan pulang. Kita dibayar buat masuk. Bagaimana kita mau lanjutin? Kalau mau lanjutin, tambahin dong 100. Ayo aja lu. Lu kecil-kecil tahu. Eh, lu kecil-kecil mau buat duit. Kecil-kecil kagak rawit. Apa? Apa? Yang kecil udah pintar nyari duit. Dia kasih kosong, masih kosong. Lanjut deh. Eh, lu bilangin sama dia, lu pengen masuk kemari. Bangkunya pengen gua hancurin. Apa? Bangkunya ngancurin gua duduk di ambal. Jadi maksud duduk di ambal. Ya. Ambal yang gua gulung. Gua duduk ubin. Ubinya gua bongkar. Gua pulang. Saya. Kan gua udah bilangin, masak air biar matang. Kalau kagak ada ngewe gua nggak mau datang. Sawer. gua. Gak sembarangan bisa masuk sini. Kalau belum bisa silat, gua ngalahin gua. Dulu bang. Harus ngalahin. Makan sate sama Sofika. Dia canggung di atas awan. Dan katanya pada bertiga. Buat adek aja. Gua lawan. Ini baru tujuh bapaknya. Ayo. Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu kalau semangat. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua buka sedikit permainan. Jangan kakek lo, pengen buka sedikit permainan. Ini doang, ini doang. Ini doang mainan lu. PA yang jalanin gitu, apa yang lo ngelakuin? Pegang nih, 20.000. Aduh, tuh. Itu pada bocah yang pada nyomotin duit. Aduh, boloknya masukin dulu, Bang. Baju hitam, tangan hitam. Ya. Dijahitnya pakai benang. Kalau emang jago berantem, ayo kita buktiin siapa yang bakal menang. Ayo. Emang menang ini, Pe, ya. Siapa takut? Cakep. Gua masukin ke dalam gawe. Maksudnya Di sini lanang, di sini lanang gua pukul. suruh mukul. Ya. Nih. Datang ke sini boy. Wah, wah, oh, oh, hup, gak, Oh, iya. gak, aduh. Elah, yang bener aku kalah kebunnya. Gawara di toyo. Gimana? Kenapa api ini? Tenang, masih pemanasan ini. Pemanasan. Masih pemanasan. Wah, salah. Ya Allah. Kenapa takut? Lawan. Lawan terus. Oh, yang main takut. Oh, nggak bakalan takut. Emang kalian aku buat sini. Bapaknya udah pasang. Bapaknya dimasang, ayo. Oh, iya, ayo. Wah, beneran nih. Harus pakai golok ini. Gua pakai goblok. Lidah lu serimpet. Ayo kan bikin kuda lo. Elah. Kayak jadi tukang pijit nih. Bapak-bapak diinjek kayak, elah, gimana lu? Sama cucunya jadi jatuh. Lantar dulu masih ada yang lagi, Bang. Yang mana? Jago-jago lagi. Ya, gila dia lagi kagak. Bang, gua bukan jago. Gua cuma orang ganteng. Wah, yang begini. Sedotan timbul. Abang asal tahu, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Ya. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Jadi kata cacingan. Ini rawa sekarang tempat pemancingan, Bang. Pemangku mancingannya ada di Kali Pasir. Oh begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi sini kayak si Michael Nasir. Wah, yang mana? Mana sih yang mana lu? Setan juga ogah kan lu. Gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Gue kata-kata monyet. Bales. Ya. Bang, dari mana datang ini kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu? Nyari masa banyak kita, Bang. Kita buktiin siapa bakalan mati. Ada gua baca. Ya dicomotin. Gimana? Comotin habis. Ambil balik lagi. Iya. Paling cepetan lah gitu. Ayo. Bales. Udah, pelan aja. Nih, baik. Ini lo. Nah. Tuh, pegangan. Pegangin, buset. Nah. Oh, kapan berantem ini? Tuh, lu jangan noleng, Ikon. Oh, tuh. Pegang nih. Kamu juga. Kamu sama dia nih. Tuh, Kalah cepet dah. Buset dah, kalah cepet dah kalau begini. Udah kita nggak usah berantem, nungguin duit aja. Eh bang. Iya benar bang. Di luar udah di luar gua mau cari duit. Santai bang. Bentar. Ayam berantem, aku ngebutin. Bentar. Lu bilang cepet dipukul gue. Gua juga gak mau lu. Bilang cepet cowok lu. Aduh. Tadi bilang, ini udah tawarin duit, gimana? Apa lu? Jangan takut ya. Cepet aja lu ambil lu. Ayo. Wah, pakai goblok. Golok. Buset dah. Main-main kata lu kayak golok. Gak mati nih. Nah, apaan lu? Gimana? Lawan jangan nih. Abang lawan ya, Kak? Lawan nih. Bang, biar penentuan bang. Bagaimana minggir? Lama kan nanti gua minggir. Minggir. Buset tempatan lo. Kena kan kita. Minggir biar gua kata. Biar kita bicara halus apa bicara kasar? Kasar jadi halus jadi. Oh, kasar jadi halus jadi. Oh, kalau kasar nih. Rombong sama nih gua gebukin lu. Buset, kagak takut gua. Gua gebukin lu, komen halus. Terus? Ntar malam gua santet lu. Buset, dukun kali. Oh iya. Lah ayo. Kasih juragan buat masuk. Kagak ada nanti gua nggak ngizinin masuk. Wah, dulu sengke juga lu. Kamu orang dibayar di mari. Lu orang dibayar? Iya. Lu orang dibayar? Iya. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, dekat gua potong, nyari bangkir geletak. No. Rombongan juragan muda gua yang pada gotong. Buset, galak juga. Galak. Golok gua golok tajam ya pagi dia asas yang di Gerindra. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lo jadi janda. Apaan? Bini lu jadi janda. Majuan kalau gua timpal. Bini gua kan pok lu ya. Jangan. Lu jangan begitu. Bang, mau keluarga tuh bang. Parah juragan. Makanya gua matiin kalau buat gue. Lah. Yan, pok lu sama dia anak ember plastik mulu. Kan bohong-bohongan. Bercanda. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol. Terus? Nyari nggak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal benjol. Nah. Kakinya keras banget PPSU. Lu bukan gitu. Terus. Terus. Pegang. Malu-maluin aja lu. Ada yang mabuk. Ayo. Pegang dulu. Nyari kalau nomor peluru. Kagak takut gua. Gua. Ya. Ayo kagak takut. Ayo. Buset ditambahin. Kalau belum ada 1 juta jangan berhenti. Tenang. Bang, bapaknya mau turun tangan. Nah, turun bapaknya. Bang, kalau kita kalah, nih, juragan yang turun tangan. Juragannya. Ayo. Pamitan dulu, pamitan dulu. Pamitan dulu. Iya. Salim dulu. Lanjutin jangan juragan. Juragan mau turun. Turun. Siap. Coba nih juragan pakai undang. Waduh, gua baru tahu itu. Cara halus. Halus dia, Bang. Katanya begini, Bang, jatuhin aja, Bang. Oh, saya tambahin. Oh, nanti gua mau gerak di Sofia. Saya kira mau ngelawan. Lah, cara halus itu mah. Cara halus ya. Katanya, Bang, jatuhin aja, Bang. Saya tambahin tuh kan. Cara halus. Iya. Ya nggak dapet ya. Ya nggak dapet. Ya nggak dapet mama baru. Kita ambil katanya. Ayo, ayo. Masih berlanjut nih. Kalau bukan lantaran juragan lu nyogok gua duit, ogah gua jatuh. Gimana, Bang? Apa ini juragan raga aman juragan? Saya boleh masuk, Bang? Abang cukup, Bang. Saya cuma bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Juragan muda yang kayak Bang Rangga yang ditunggu-tungguin. Alhamdulillah kalau gitu, Bang. Saya cuma bisa ngucapin, Bang. Semoga nih Bang Rangga nih menjadi lebih dewasa, menjadi anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan berguna buat orang tua, agama dan juga negara, Bang. Mudah-mudahan nih juragan Rangga berkah umur, berkah umurnya, sekolahnya makin pintar, ngajinya makin pintar. Amin. Iya Bang ya, ya bukan gitu juga ya, Bang Rangga ya. Mudah-mudahan ngajinya pintar, sekolahnya pintar, jangan ngelawan orang tua ya. Ya adat yang pertama tuh buat sama orang tua yang kedua guru ya, ketiga ulama, semuanya habaib semuanya ya. Ya udah Bang, begitu Bang saya ucapin Bang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.